Yaksi bodo CPIM khlaimani majrao Rajanagar hatio botok khlaijakha Kishore Das mungwi khoroksa CPIM adong. Patimungni yagulo puila bono Madhupur, aboni yagulo rohorjakha Hapania sakamnogo. Patimung sangrongsa sanja jorao Komlasagorni Radhanagar hatio. Komlasagor amchaio tongnani hwnkhe yaksi bodo CPIM khlai manglak. Abo hai hwnwino CPIM ni meeting misilo thangmani majrao sangrong sal sanja jorao Radhanagar hatio botok khlaijakha Kishore Das mungwi khoroksa CPIM adong. Lathi gusi rwjakmani bai patimung thaiono lengwi thangkha Kishore Das mungwi o CPIM adong. Patimungni yagulo logi logino tlangwi thangkha bono Madhupur Primary sakamnogo. Aboni yagulo rohorjakha Hapania sakamnogo. ঘটনা আমরা বাজারো বাড়িত যাইতাম, রেডি হইছি। তারা আগরতলা দিকে আইছে, আর কি হাতের মধ্যে বিজেপির ফ্ল্যাগ আছে। আয়া সাইডে ডাক দিয়ে না, মারামারি করছে। কইতাছে, মিছিল, মিটিংও যাস, হ্যাঁ, তোরা সিপিএম করস। ইত্যাদি। কে কে মারছে? মারছে টোটন দেবনাথ, আর টোটন দেবনাথ বাবা রতন দেবনাথ। ওই উপপ্রধান। আমরা অপরাধটা কি? আমি সিপিএম করি, মিটিংও আসি ওই দিন বাজারে। তো যে প্রতিবাদে যে মিছিল হয়েছিল, এই কারণে। তারা কি বিজেপি করে? তারা বিজেপি করে। আপনার মারছে কোন জায়গাত? ফরিদুল্লাহ বাজার। তারপরে মামলা করবেন? মামলা করে আর কিছু, মামলা করলে আর কি হইব? আপনি এখন ভয় পাইতেছেন নাকি? ভয় পাওয়ার কিতা আছে? মারছে তো আর মারছে, মারলে কি আর মামলা করলে কি মারতাম? বিনা ভয়ে মামলা। কোন জায়গায় আঘাত করছে আপনার? কপালে মারছে, মারছে, লাগতেছে। এখন কি হাঁপানি রেফার করছে আপনাকে? হ্যাঁ। আপনার নাম? আমার নাম কিশোর কুমার দাস। বাড়ি কোন জায়গা? Patimungni yagulo botok khlainairokni mungwi kirimani bagwi case khlaijakyani koktwma. Phiyaba patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khadumung. Bishalgarhni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.